O le autu o lo o i totonu o le tusi faitau aso. Talia le foai a le Atua. Talia le foai a le Atua. A o se autu ou te fia aumaia mo i tatou i lenei taeao. Ua muimui le nuu i le lē lava o meaai. Ua saunia e le Atua le manaia. Amene. Ua muimui le nuu, ua le lava meaai. Ua saunia e le Atua le manaia. Ae fai mai le tatou autu, na i totonu o le tusi faitau aso, talia le foai a le Atua. Ua tatou malamalama i le Afioga a le Atua aemaise o le tusi sa tatou faitauina i lenei taeao. Pei ona tatou iloa ai le taimi sa nofo pologa ai le nuu o le Atua i Aikupito. Ona fai mai lea o le Atua, Mose, alu e aumai lou nuu, ua ou lagona le latou mafatia. Alu Mose e aumai. Na e sau ai i ina le aso na aveese mai ai le nuu a le Atua mai Aikupito. Na e sau mai le fuaiupu, se i tatou tilotilo ai i le fuaiupu e pei fuaiupu muamua la ia. I le aso e tasi le 15 o lona lua masina talu ona latou tuua le nuu o Aikupito. Aveese mai e le Atua lona nuu. Ae aveese mai foi e le Atua, alu foi ia Mose e aumai lona nuu, le nuu o le Atua. Ae toe muimui foi le nuu o le Atua. Fai mai, ai ana matou nonofo lava i Aikupito faapenei o tele matou meaai. Amen. Praise God. Praise the Lord. E masani i le Atua, e mafuta i le Atua, e feofaoftai i le Atua, ae masalosalo i le Atua. Amen. Amen. O le nuu o le Atua e le se tamai nuu. Praise God. O le nuu na valaauina e le Atua lona nuu o Isaraelu. Amen. Ae a oo ina faataamilo e le Atua lona nuu, mafua ona faataamilo e le Atua lona nuu, se i tofotofo e le Atua lona nuu o Isaraelu, pe alofa moni ia te ia. Amen. Praise God. Na ave Aikupito, tele mea na oo i ai le nuu o le Atua. E le i alu ese ai le Atua. Na oo i le taimi na alu ai Mose e toe aveese mai lona nuu, na i ai la le Atua i ina. Amen. Fai mai laia ma le tala a le fanauga a Isaraelu, Mose ma Arona, o le a ea mea na ala ai na aumai matou i i? Ai ana matou nonofo lava i o i Aikupito, matou te maua meaai, maua mea e tele. Ua muimui. Ae na e sau ai i ina le tala a Mose, e le o au. O le Atua na e tou te muimui ai. Amen. O le isi upu pito sili lea ona faigata ona iloa e le tagata. O la e te muimui, ae te le iloa, o la e te muimui i le Atua. Amen. Faapea oe la e te muimui i le isi tagata. Oh. Ae le iloa la e sisina fofoga o le Atua, o lea ua e muimui i le Atua. Amen. E manino lava le upu a le Atua. Fai mai Mose, e le o maua, o la ua outou muimui i le Atua. Ae na faaali ai lava e le Atua le vavega i i i lana fanau. Na ave ai e le Atua meaai, o mānai, o mea uma lava. Na tago lava le Atua, e mafua ona fai faapena e le Atua. Na tofotofo e le Atua po o fea o i ai lo latou faatuatua. Mea foi lea ia te i tatou, aua le o tatou popole i le meaai. Oh. Ua pei ona fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o meaai, e le o mea, a o le afioga a le Atua. Sa le popole lava le fanauga a Isaraelu ua leai ni latou meaai, leaga o la ua oo le toafa. O le toafa la ua i ai, tusa a tau loa le toafa le togavao ua le, ua leai ma se meaai o toe i ai. Ua le maua se meaai, le maua se vai, e le iloa po o fea a maua i ai. Faalogo loa le Atua fai mai, Mose ua muimui le nuu. Talia la au ma fai atu le faaaliga ia te latou. Foai ai e le Atua, meaai, aoona ai, mai faaputu. Tele o tatou, le lava loa le meaai i le aso, faasoa, te i ua muimui. Oh. Le lava foi totogi, le lava foi le faasoa. Aua e te muimui leaga e le o, na te muimui tagata o le Atua na te muimui ai. Amene. Se a maua le falaoa, maua lau saimini, maua lau iputi, faafetai Iesu. Viia oe. Ae aua le leai loa se mea i le aso faapea se. Ese foi le Atua fai mai o le Atua na te foai. Ah. Amene. Viia le Atua. Na ua muimui le nuu, le lava meaai. E i ai nisi taimi ia te i tatou, tatou te fai ai le galuega a le Atua ma le muimui. Aua ne i tatou faia se galuega ma se muimui. Leaga e le o iloa mai e le isi tagata, e le o iloa mai le taitai, e le o iloa mai le faifeau, e le o iloa mai le aoao, a o la e silasila mai fofoga o le Atua. Liuliu laia i lau vaai po o lau silasila i le tusi a Ioane sa tatou faitau ai. Mai o au o le areto le ola, na ifo mai le lagi, pe a ai se tasi. Fai mai o le a lena areto? O lou tino. Lea, tino lea lea tatou faamanatuina nei taeao. Fai mai ai se tasi, e ai ai, e ola. Mai o au o le areto le ola. Na ou alu ifo mai le lagi, pe a ai se tasi i lenei areto, ona ola ai lea e faavavau. O le areto foi ou te avatu, o lou tino lea, ou te avatu ma ola ai le lalolagi. Tusa le feagaiga fou na faailia mai ai i le meaai. O le meaai, o le maliu o le tatou Alii o Iesu Keriso. O le taulaga pito sili lea ona faigata. O le areto o le ola. Lea sa tatou faamanatuina i lenei taeao. Fai mai o au o le areto o le ola, na alu ifo mai le lagi. Fai mai ai se e ai ai ma inu ai, e ola lava e faavavau. O lona uiga la, so se taimi a tatou te mafuta ai i le taimi o le faamanatuga, ia aua ne i manatu māmā tatou i le tino ma le toto o tatou Alii o Iesu Keriso. Leaga o le taulaga e tasi ae afe na saunia o le tatou Alii o Iesu Keriso mo i tatou. Talia le foai a le Atua ua avatu ia te i tatou. Aua ne o tatou muimui i le mea ua foai mai e le Atua ia te i tatou. Pei o Isaraelu na muimui, na muimui ia Mose ma Arona. Fai mai ana tuu a matou i o i Aikupito faapenei matou te le ogi i meaai. Talia. O le a le foai a le Atua e aumai lea aso ma lea aso. Talia. Na e sau ai ai foi i le afioga a le Atua le tatalo. E foai mai e le Atua meaai e tatau ma le aso. E le soona foai mai e le Atua ni meaai i le vaai mai le Atua ua tele meaai. Ia ona tago lava lea faatauga. Fai mai le tala, foai mai e le Atua mea e tatau mo le aso ma le aso. Talia le foai a le Atua. Aua ne o tatou faamalie i le foai a le Atua ua aumai ia te i tatou i le aso ma le aso. O le a se mea ua foai mai e le Atua tatou te aai ai? O le a se mea ua foai mai e le Atua tatou te talispaya i lea aso? Talia ma le faafetai. Pau lava lau tala, viia oe le Atua i lau foai i lenei aso. A foai mai lava le Atua na o le tofi, viia oe le Atua. Aua tatou te faaulelea le foai a le Atua ia te i tatou. Pei o le fanauga a Isaraelu, na matuai muimui i le le lava o latou meaai. Muimui fai mai ua le lava latou meaai, le maona, ae na faaali ai le vavega a le Atua. Aua ne o tatou muimui. Aua foi ne o tatou tuua fua le tatou Atua. Leaga o la e foai mai e le Atua mea ai e tatau ma le aso. Foai mai e le Atua mea e tatau ma le aso ma le aso. Ia tatou talisapaia le foai a le Atua ua aumai ia te i tatou. Viia le Atua. O le nuu a le Atua o se nuu faalogogatā tele. Amene. Ae taumafai lava le Atua e aua e le mafai na po o le a le faalogogatā o le nuu a le Atua, e le mafai na alu ese ai le Atua. E oo foi ia te i tatou. O le a foi, po o le a foi le mea tatou te sese ai, po o le a foi le mea tatou te le mafuta ai i le Atua i nisi o taimi, e le mafai ona alu ese le Atua mo i tatou. Aisea? Leaga o Ia e muamua, e mulimuli, a la e te nofonofo ai totonu i i. La e tago ia ia te oe. Tago mai ia te oe seia tago, se i taofi lou loto. Leaga ne i satia lou loto i le fili ma le tiapolo. Aua e te faavilea le foai a le Atua, ua aumai e le Atua ia te oe. Aua foi e te faapea ifo, ua le lava le mea lea, ua le lava le mea lea. O le a lava le mea ua foai mai e le Atua i lea aso, ma lea aso, ma lea aso i le tatou olaga, pau lava lau tala, Viia oe le Atua e faavavau. Viia oe le Atua o foai. O oe lava o le Atua na te aumaia mea. Leaga tatou le i omai ma se mea. Tatou o ifo mai ma lenei lalolagi le leai ma se mea. Ae a lenei taimi? Se lele ua tatou aeae. Ua tatou taofi i le tele o mau mea ua aumai e le Atua ia te i tatou. A oo foi la na tele mea e aumai e le Atua ia te i tatou, pe ua amata ona tatou faagalogalo ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le toe fafagu ia te i tatou. Talia se mea ua aumai e le Atua i totonu o lou aiga. Talia se mea ua aumai ma foai mai e le Atua i totonu o lou aiga. Ia maua e tatou le agaga faafetai atu i le Atua i Lana foai i le aso ma le aso. Aua ne i pei o tatou i fanauga a Isaraelu e muimui, a ia tatou talia, talia le foai a le Atua. So se mea lava e aumai e le Atua i totonu o lou aiga, e oo foi i tatou fanau, e oo foi i tupe, o meaai, o taavale, o mea na a le Atua. E le ni tatou mea. Leaga a oo ina sau le valaau a le Atua, tatou te o ae tuu uma mea. Fai mai o ia o le a reto le ola na alu ifo mai le lagi, o lona tino lea na tatou faamanatuina i lenei taeao. E le mafai e se isi, e le mafai e le tama ona ave lona atalii e sui ai le isi tagata. Ae a? Aumaia e le Atua lona alo e toatasi. Ina ia laveai oe, o le a reto le ola, tatou talia. Lea na tatou taliaina nei i le taeao. Ia tatou talia ma le agaga faafetai. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Faapea ifo lou loto, faafetai i le Atua i lau foai i lenei taeao. Lea foi ua tatou faafetai i le Atua i lenei taeao, a lana foai lea. Lea na tatou feinu ma tatou aai i lona tino ma lona toto, o ia o le aveto o le ola, e ola ai le lalolagi uma. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao, ona o le suafa o Iesu. Amene. Amene.